Olahraga, yoga apa? Sing. Tuh. Sing apa? Apa? Lolok cicing. Wah! Eh, pragina tain belek iku. Joh-joh gumi Bunutin, Kintamani ngaba lolok cicing. Eh, adi bisa lolok cicing, awas sing benar begini antam terus ya. Engkene. Adi bisa lolok itu. Iya, sing lain meratang cicing aja. Iya, iya, iya. Cicing, cicing majujuk kan mau ngebat madam ya. Ya, majujuk cicingnya. Madam. Madam. Yang negak kan majujuk. Apa sing? Man, dia udah suruh lolok cicing. Laju udah ulang pragina. Kayak lolok cicing nih. Kadang jorok, kadang cicingnya bang, mati kemahikan. Artinya kene seni itu jangan disalahgunakan. Nah, saja. Jangan salah penafsiran. Nah. Kalau seni apa nak ngigel-ngigel ngidang to kan tawang adane seni tari kijang to. Oh, tari kijang alit-alit to. Alit-alit apa? Alit-alit to, mau nelo mesti tanduk to. Lho, tari kijang cuma cai nak lingsir-lingsir. Nih, nggih. Nak apa adane nak istri-istri ajak daksa, lanang-lanang ajak daksa. Begitu? Ini tari kijang. Kijang jangi jangger ala kijang jangi. Jangir, adane jangir. Tapi gendingane kok kijang-kijang. Gending ini kijang jangi jangir, igel madan jangir. Gendingane kawan? Oh, berarti kijang jangi jangger ala kijang jangi jang. Seriang ngentut ala roti sebilang ngentut besutai. Jangger kok lingsir-lingsir mising nyanggra hari raya Galunggung. Galungan. Oh, Galungan terus ngajak. Jukut balung. Ah. Terus misi nangka timpuhin bonyat, bin timpuhin bonyat, bin timpuhin nih. Ngencit. Ya kecane. Kecane seger. Cak, e, cak, e, cak, e, de, do, de, do, pa, de, do, pom, pom, pyak, pyak, pom, pyak, pom, pyak, pom, pyak, pyak, pom, pyak, pom, pyak. Serede kinci, pom, pyak. Jepuk nyumpling jene bolong. Cicak bolong aja gending. Daripada empet, demokrasi ya namanya. Aduh, yen to ci seken ngelah ngigel, mlajah magending, mlajah magamel, kemo ci muruk sing dadong, sing dadong piro deh. Kemo lagu latihan maro. Loh, kadang cang dadong rela go mati. Eh, men. Kondang. Oh, men. Yo, lamun keto ajak muruk kemo ngigel yo.